Tuzan zong Bawipa nih online chungin tonnak caan ṭha kan pek caah kaa lawm tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin thawngṭha chimnak dingah pulpit a kan serpiaktu Gospel Ministry ca zong ah kai lawm tuk. Bawipa tu nih chuahnak pe hna selaw an rianṭuannak kip ah Bawipa nih hlawhtlinnak thluachuah pe hna in kan Lai kan ram kan miphun kan Lai miphun caah Bawipa nih a herh ning in hmang chin lengmang ko hna seh tiah Jesuh min in thluachuah ka han piak hna. A donghnak bik ah i ruah ṭi ning ah ka duhmi Baibal catlang cu Korin kuatkhatnak a ngan pakua a hme 24 in si lai. Korin kuatkhatnak a ngan pakua a hme 24. Tlik zuamnak ah nan dihlak in tlik nan i zuam nain laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si ti kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Zuamnak ah tel a duh vemi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cuti i an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awkah khan a si. Asinain kannih cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawl fiang tein ka ngei. Ka thongh tikah a ping a pang ka thongh a thongmi bantuk ka si lo. Zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah mi dang kha sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah kha hlawtmi ka si sualnak si sual lai nging ti phan in ka pum cu kai hrem i fek tein ka dir. Bawmtu dingah Biathlam a ngan pathum a me 14. Laodicea khua i ummi Khrihfabu vancungmi sin ah hi bangin va ṭial tuah. Hi bia hi zumh awk tlak le a hmaan taktakmi tette amen bia kha a si. Amah cu Pathian nih a sermi vialte hram kha a si. Ka vun rel rih lai. Cun biathlam ṭhiamṭhiam a ngan pahnih a me 17. Hna na ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfa sinah a chimmi bia cu ngai tuah u. Teitu a simi hna cu thuhmi manah changreu kha tlawmpal in ka char ka pek hna lai. Cun lungrang pakhat cio in ka pek hna lai i cu lung cungah cun a cotu cio lawng nih a sullam an hngalhmi min thar kha ka ṭial cio lai tiah a ti. A donghnak bik ah Philippine 1:28. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law cu nih cun annih cu an sung i nannih teitu nan si kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Ka hin chim ka duhmi cu Paul nih a timi cu tlik zuamnak ah tlik ai zuammi paohpaoh nih laksawng hmuh si lo, teitu pakhatnak lawnglawng nih laksawng a hmuh. Cu laksawng hmuhnak ding ahcun timhlamhnak tampi ngeih hau. Cu an i timhlamhmi cu a uai khomi pangpar ṭhi ruang a si. Kannih cu zeitik hmanh a uai kho ti lomi lukhimh ruah caah a si caah timhlamhnak tampi ngei u a ti. Cu nih a langhtermi cu hringṭhan a si piangthar paohpaoh nih zumtu ai timi paohpaoh nih thluachuah co a si lo. Tlik zuamnak ah teitu lawng nih laksawng a co bantukin nitin kan nunnak ah teitu a simi lawnglawng nih thluachuah co khawh si ti kha ka vun chim duh si. Cucaah nina kan vun pemh deuh lomi te cu nina Laimi nih kan comi Thiang Thlarau hi mi zeimaw nih cun zeizong vialte tuahpiaktu Thiang Thlarau tiah kan ruah a si lo. Pathian nih a kan pekmi Thiang Thlarau hi zeizong vialte tuahpiaktu Thiang Thlarau a si lo. Bawmtu thlarau si. Johan 14:26, Johan 15:26 na rel ahcun bawmtu biatak thlarau a ti. Tuahpiak dihtu thlarau le bawmtu thlarau a sullam ai dang tuk. Zeizong vialte tuahpiaktu thlarau ti siseh law kanmah minung lei tel hau hnga lo, cu thlarau cu a kan tuahpiak dih hnga. Asinain bawmtu thlarau ti cah nangmah nai tel ve hrimhrim hau. Hika zawn te ah khamhnak tlang le zumtu nun tlang te kha kan thleidan thiam lai. Khamhnak ahcun kanmah bawmh ding le kanmah tuah ding pakhat hmanh ai tel lo. Pathian a lak ten a hram tong a dongh tiang a kan tuahpiak i a lim cikcek nain nitin zumtu nun ahcun nangmah nai tel ve lo ahcun thlarau thianghlim a cawl lai lo. Bawmtu thlarau si caah nangmah nai tel ve hrim hau. Cucaah Pathian nih Mathai chungah van i a zuangmi zu te vate van i a zuangmi vate khi zoh hmanh u, rawl lo a thi lo dawkaw, thlaici zong an vorh lo. Buk zong an ngei lo. Sihmanhsehlaw nan Bawipa nih rawl lo na chia lo tiah a timi kha Fawi tuk in cohlang hlah. A sullam theih taktak hau. Nihin ah zohhmanh kan pianthar hnu ah kanmah tuah hau loin thlarau nih a kan tuahpiak dih lai ti zumhnak hi ṭih a nung tukmi zumhnak si. Keimah nih kai tel i bawmtu thlarau nih a ka bawmh lai cu bawmtu thlarau thawngin zeipaoh ka tuah khawh ko lai ti kha Paul theory cu si deuh. Zohhmanh, vate cu thlaici a vorh lo, vate cu lo a thlo lo, vate cu buk a ngei lo, rawl lo a thi lo a hmaan taktak. Asinain mah vate kha a bawhnak ah, a ihnak ah, ai futnak ah Pathian nih a ka rawl a rawnh lo. Vate nih lo thlo loin, vate nih thlaici vorh loin, vate nih buk han ngei hlah hmanh selaw, Pathian timhlamh piakmi rawl kawl ah zingka tein a tho i zan mui tiang a kawl i chai lak le ṭawlṭang lak le ral lak ah nun pek in a kawl timi kha Laimi nih kan philh. Vate nih rawl a kawlnak ah Bawipa nih a bawmh i cuticun vate nih khim le khah te rawl ai hmuh. Cucu Salm chung zong ah thilnung vialte nih an ei awk rawl ca Bawipa khan bochan tiah a ti. Bawipa sungah cawk seh. Thilnung vialte nih an ei awk rawl ca an pawcawmnak ca Bawipa khan bochan i Bawipa nih an herhmi rawl kha pek hna e tiah Salm catialtu pa nih a ti. Vate a paw khimter cu ka Pathian kawl kha vate rian. Vate hi a bok sawsawh lo, a it sawsawh lo, a ngu sawsawh lo, kawl kha vate rian a si bantuk in nihin ah zumtu kan nunnak ah kanmah nih kan tuah lai, kanmah kan i thawh lai, kanmah kan i tel ve lai i bawmtu Thiang Thlarau thawng teitu kan si lai ti kha a makkhat masta bik ah chim ka duh. Nangmah nai thawh lo cun zeitindah Thiang Thlarau cu cawl ti lai? Cucaah nina zumtu tampi kan i palhmi cu fial chom lawng te hauh khi thlarau mi kan rel taktak cun ngakchia nun si. Fial chom, dawh chom, forh chom, chimh lawng a theih ti pawl khi ngakchia nun si. Upa nun cu fial an hau ti lo. Dawh an hau ti lo, forh an hau ti lo. Zeidah ka tuah awk si ti kha upa nih cun theih cang. Cucaah nihin ah Laimi pawl kan thlarau zumhnak zong lingtalet pin um ti hlah seh. Lingtalet pin um ti hlah seh. Cucaah cu mu kan nih Laimi nih kan uarmi phun ka ton cu pulpit cung kan kai hnu ah thawngtha chimtu cheukhat nih kha ka busy tuk i rian tam tuk ka ngei timhlamnak ka ngei lo sihmanhsehlaw pulpit cungah ka ṭhu ko zumhnak bang ka chim lai thlarau ai phuan in ka chim lai ti hawinak khi kan uar tuk nain lungfim pawl nih cun an uar lo. Zeicah Korin kuat khan ah am pakua ka chimmi ka relmi kha cu lukhimh pangpar ṭhi hmuhnak ding ah timhlamnak tampi an ngei. Hmuh a duhmi nih cun timhlamnak ngei u a timi kha si caah Mirang hawi hna nih cun timhlamnak le thlacamnak le second a ngei lomi thawngṭha bia cu an ngai fuam tuk lai lo. Sinah kan nih Laimi nih cu kan uar tuk hawi ma kha. Timhlamnak ngei lo bak notebook te na ka vu eh sia thang re cu ani cu notebook te na vai a ba ba selo tial chomin silo te outline timi cu tu au te timhlamnak ngei hau te. Cucaah Laimi kan zum ning zong hi thlen a hau. Kan ruah ning zong thlen hau. Cucaah nihin ah Thiang Thlarau nih khan fial chom lengmang dawh chom lengmang si ti loin nangmah nih zeidah ka tuah awk a si ti an hngalhtertu Thiang Thlarau na ngeih cang caah cu na tuah dingmi kha nangmah nih thawk cu bawmtu Thiang Thlarau cawn lai. Zohhmanh Chanrian ah unin ah a ngam pakul chungah Jehoshaphat kong kan hmuh. Hi Jehoshaphat hi Israel siangpahrang lakah campuai awng ve bakmi pa a si. Pathian a ṭih vemi, biatak a pemh vemi pa bak a si. Jehoshaphat cu voikhat cu Amor le Moab miphun pawl nih khan tuk an timh i an kulh dih tikah a ral hna hriamnam le ralkap milu le thil sining kha a zoh. A hriamnam le a minung sining kha a zoh tikah zeitihmanh ka tei lai lo ti kha theih cang. Keimah sinak ka tei ti lo ti kha theih cang. Cu tikah Pathian hmaika a khuk ai bil bak i chanrelnak uk nih a pakul chungah a khuk ai bil bak i Bawipa hi mi bupi hi zeitin kei man ka teinak ding lam um lo i zeitin man in ka tei khawhnak ding zong um lo ti kha ka theih. Sihmanhsehlaw ka mit nih cun nangmah an zoh ko ee. Sihmanhsehlaw ka mit nih cun nangmah an zoh ko ee tiah a vun ti bak ah khan Bawipa nih a thlacamnak cu a leh i ti Zekhariah fapa Jahaziel nunnak ah Bawipa thlarau nih bia phuanmi cu hi mi bupi tei hi kanmah minung rian a si lo Pathian rian a si. Pathian nih a kan teipiak dih lai. Cucaah nan thinphang hlah u, ṭih hlah u, phang hlah u. Hi mi bupi ka hmuhmi vialte Bawipa nih a kan teipiak lai tiah Jahazel nih a phuan. Cu biaphuan a vun theih bak ahcun Joshua cu ai lawm tuk cang. A hna ngam tuk cang. Nin zumtu cheukhat cu biaphuan zong zei a rel lomi kan um hoi cang. Pathian bia zong zei a rel lomi kan um hoi cang. Vai mu unau, Pathian nih nangmah sinah direct pin a chim lai ti lawng bawh hlah ngat. Mi pakhat mang zong a chim khawh cu ta. Cucaah cu sermi thil vialte mang zong pei na nun ah Bawipa nih bia chim khawh cu. Cucaah i chit, na lung kha i thum, i teidor, Pathian aw theih ding ah hin na hna kha chit, Pathian biathli hi mah pumpak kan theih zongah mi pakhat phat hmang in maw, sermi thil hmang in maw, Bible bia in maw, ti khan dawk Bawipa nih kan nunnak bia ruah lai cu. Cucaah Jehoshaphat cu Jahazel kan a chuakmi Pathian bia kha a zumh bak i a hna a ngampi a lawmhpi. Bawipa subar cu ko seh. Cucaah ni na Pathian nih a au lengmang mi direct pin nangmah theng kha aw thang pin a chawnh le zong a mi pakhat pakhat mang in maw sermi thilri mang in maw an chawnh khawh. Cucaah Paul nih cun sermi thil vialte Pathian lamkaltu si dih, vawlei pumpi hi Pathian biakinn a si dih tinak a si. Sermi thil vialte Pathian lamkaltu si dih ko. Bawipa nih zei thil hmang paoh na nunnak bia chim khawh ko. Bawipa nih mi zei hmang paoh bia chim khawh ko. Cu tikah Jahaziel sin i Pathian phuanmi bia nih Jehoshaphat cu a ṭhawnter i a ralṭhatter i Israel mipi vialte lawmhter hna. Bawipa sunglawi cu seh. Cu tikah zohhmanh ka chim duhmi te cu cu tikah Jehoshaphat nih Pathian nih a kan teipiak dih ko lai, kannih cu ṭhu sawhsawh ko usih a ti bak lo. Cu Pathian teinak a tlinnak ah ning ca kan tuah dingmi um ve ti kha theih i Jehoshaphat nih cun mipi kha a pumh khawmh hna i kha nan thinphang hlah u, hi ral nganpi hi ṭih hna hlah u, Bawipa nih hin a kan teipiak lai. Sihmanhsehlaw kannih nih kan ṭhu sawhsawh lai lo, nannih vial nih khan Bawipa dawtnak cu a fek i zungzal a hmun tiah Bawipa kha hlor u law au u law khattelei nih khan Bawipa thangṭhatnak la kha sau law Bawipa kha thangṭhat u. Cuticun raltuknak in kal lai an ti i in Israel mipi cu a cheu nih Bawipa dawtnak cu a fek i zungzal in hmun, Bawipa cu hlor si ko seh an au. A cheu nih thangṭhatnak la an sa i raltuk na mekmek ah hlasak bu le au bu in an kal i mi zeimaw hmuhnak ahcun e Jehoshaphat a molh cang, e Jehoshaphat a hrut cang ti awk te khi a lo nain Jehoshaphat a hrut nemmam lo, a thlarau fim tuk. Bawipa sunparnak langhnak dingah a tuah dingmi thil kha a tuah ve. Bawipa sunparnak lang dingah Bawipa nih ral vialte tehnak ding a tuah khawhmi te kha tuah ve. Cucaah ni na ka chim duhmi cu bawmtu thlarau, cu thlarau nih kan nunnak teinak a kan pek khawh nakhnga ding caah kan tuah dingmi thil te ve. Na tuah hmasa ve lo cun thlarau cawl bal lai lo. Tahchunhnak, kuak kha nangmah nih kaa phiat lai na ti lo cun thlarau nih kuak kha an hlonh piak bal lai lo. Khaini ka hlonh cang lai na ti lo cun thlarau nih khaini an hlonh piak bal lai lo. Nangmah biakhiahnak cung a rian a ṭuanmi thiang thlarau si. An vun kal ciammam i Pathian cu an thangṭhat i Pathian cu an hlorh i an au ciammam, an vun kal ciammam i ee. Ral tuknak hmun an phak tikah cun ee ti Pathian thlarau nih a cawl ee ti siartang cung mi hna le Amor mi le Moab mi hna cu a tuaiter ciammam, anmah le mah a tukter ciammam hna ee. Siartlang cung mi kha a thlah hnawh ciammam hna i an i tu ciammam i an thi dih, an ril dih i Jehoshaphat le a ralkap pawl cu ral pawl i hriamnam le hranchaw tu kha an pum an khawm i teinak an kir ṭhan ti kha kan hmu. Bawipa subang cu ko seh. Cucaah nihin ah Jehoshaphat bantukin teitu si na duh ahcun na nun khuk naa bil hmasa hau. Bawipa zeihmanh ka si lo. Bawipa kei cu misual ka si. Bawipa keimah cu tlamtling lo ka si. Keimah thil ti khawhnak pakhat lo, nangmah thawng lawng a si ti kha ral teinak cu si i nangmah na nun tuk ahcun na sung lai. Nangmah na thi ahcun na nun ah Jesuh nung lai i ral na tei lai. Cucaah ni na keimah ka fim, keimah ka thiam, keimah ka ṭhawng ti hi Bawipa nih a duh bak lo mi si. Kei cu Bawipa hmai ka santlai lo te ka si. Bawipa thawng lawnglawng ka nung, Bawipa thawng lawnglawng ka si ti tu hi Bawipa sunparnak a langhnak ding ca sa maw dawtmi le nau na kan thinlung tlang sangmi kha ṭhum hna sih. Na kut na rengmi kha ṭhum cang. Na thapet na na rekmi kha ṭhum law Bawipa tu kha sawm ta tuah. Cu hnu ah Bawipa Thiang Thlarau hruai ning in kar hlang law teinak na hmuh lai. Jehoshaphat cu Amor le Moab nih an kulh dih tikah zeitin hmanh in ka tei ti lo ti kha theih tikah a tuah hmasar bikmi cu a khuk a bil i Bawipa hi ral hi ka tei khawh ding si lo. Sihmanhsehlaw ka mit nih nangmah lawnglawng an zoh a ti. Hika ka mit nih nangmah lawnglawng an zoh timi biafang te hi ṭahnak hla a ngan pathum a hme 22, Jeremiah ṭahthu pa nih a timi cu Maw Bawipa ka miphun hna an luatnak ning ca hin ka thazaang a dih i ka thlacamnak zong a dih i ka mitthli zong a reu cang. Sihmanhsehlaw ka zumh nangmah dawtnak le vel cu zingtin an thar chin lengmang ko lai. Nangmah lawnglawng kan ngeihmi na si cang ee, nangmah lawnglawng kan ngeihmi si cang ee, zeihmanh ka ngei ti lo Bawipa nangmah lawnglawng kan ngeihmi na si cang ee tiah Jeremiah nih Bawipa lawnglawng a ngaihnak kha a ṭah buin thla a camnak a khukbilnak nih Israel mipi a luatter hna. Cucaah kan fanu caah kan fapa caah kan innchungkhar caah kan Khrihfabu caah teinak petu Pathian tu hlawk ko selaw teinak petu Pathian tu thangthat ko selaw Bawipa hmaika kan nun khuk tu i bil selaw cuti te cun nitin kan nun kar kan hlan ahcun thuhmi manah teitu nih an comi manah kan co ve ko lai. Ka dawtmi Thesaram car ah Egypt ram in a luatmi paohpaoh nih an charmi manah menmen nih hin ram a damter lai lo. Thuhmi manah char kan hau. Sinain cu Kanaan ram thuhmi manah cu teitu lo nih cun char khawh si lo caah teitu lawng nih char khawh si timi kha Biathlam a ngan pahnih a melei si kan hmuh cang. Cucaah ka dawtmi le nau hna kan hmaika a luangmi tukforhnak Jordan tiva kan tei khawh nak hnga ning ca Bawipa sawm hna usih. Bawipa hmai kawl hna usih. Jehoshaphat bantuk nun khuk bil na selaw Bawipa kha kan lawmhter si kan thangthat cun kan tei ko lai. Pahnihnak David. Voikhat cu David cu Philistine he ral tuk ding si cang i Philistine he ral kan i tu lai an ti bak ah David nih a tuah mister bikmi cu Bawipa sin a thlacam. Bawipa zeitin hi ral hi ka tei khawh lai? A ti lio ah Pathian nih lehmi cu David hi ral na teinak cu zapi fiannak ding Bible ka lonh lai lo nawlngaih nun in na tei lai. Cu nawlngaih nun cu atu lio ah a lar taktakmi vancung pennak nun cu si. Vancung pennak nun hun a phun in kan chim i a muru taktak cu vancung pennak nun timi cu nawlngaih nun, vancung nih ukmi nun, vancung cu zei a si? Pathian, Pathian le Jesuh le Thlarau thumkomh Pathian vancung nih a ukmi nun ti khi vancung pennak nun cu si ko. Cucaah cun David vancung pennak nun nawlngaih nun na tei lai na tei ding cu thaizing ral tuk i thawh law na va kal lai i balsam kung ngan pipi na hmuh lai ma cu balsam kung nan phak bak cun a tangah va bok u dai te va um u thingkung cungin kekal thawng nan theih tikah teinak petu Pathian kan hmai a kal cang ti kha nan theih lai i cu nu lawnglawng ah nan tho lai i Philistine cu nan tuk lai tiah a ti. David nih cun Bawipa na bia ning bang si ko seh a ti i thaizing cu ralkapbu vialte cu a auh hna i Philistine tuk ding cun a thawhpi hna i Bawipa bia ning tein balsam kung ngan pipi an phak tikah David nih bok dih u hika hin Bawipa kekal thawng hngak hna usih. Bawipa bia ning tein siseh a ti i balsam kung tang ahcun an bok dih cikcek. David nih cun a hngah. Pathian zeitik dah kal lai? Zeitik dah Pathian kehlan thawng ka theih lai tikah a hngah. Dawmi le nau hna, Joshua teinak cu nun khuk bil si. David teinak cu hngah nun si. Lungsau hau, hngah hau. Minung tampi hi kan i khulranh tuk. Nihin kan piangthar thaizing ah thluachuah co kan tim cu. Nihin ah rawl kan ul thaizing ah thluachuah co kan i tim colh. Nihin ah kuak le khaini le zu kan i phiat thaizing ah thluachuah co kan i tim colh a si lem lo. Bai mu kan i palh tawnmi cu ngakchia khuaruah an khua kan ruah tawnmi cu lo vah lo lio ah zilno maino ei ai timmi kan tam tuk. Mi zeihmanh lo vah lio ah zilno maino ei phung a si lo. Lo vah lio ahcun chimui phomh le aithing phomh le an thor car te hang kha din phung a si ko. Cu lo cu kan vah phomh lai dakaw kan khangh lai i kan duah lai i thlaici kan tuh lai belh kan thlawh hnu lawng dakaw a theipar cu zun si cu. Cucaah atu tuah atu zun ti hi Bible kal ning a si lo. David nih cun a hngah. Bawipa program in hngak hna usih. Lazarus kong te ka vun philh hlah man na theih tuk cangmi te kha ka vun chim manh lai. Jesuh cu thawngṭha a chim cuahmah lio ah lamkaltu hna nih an va kal hnawh hna i Mary le Martha nih an thlahmi lamkaltu nih Sayapa na dawt tukmi Lazarus Mary te ṭapa kha a zawt a zual tuk an in auh an ti lio khan Jesuh kal lo. Ka rai lo va kal ko Bawipa rian ka ṭuan lio si. Asinain ni nih a caam hnu ah Jesuh nai thawh i tho lamkaltu pawl Bethany khua kal hna si zeicahtiah Lazarus thi cang. Lamkaltu pawl nih zeitin an ti? Sazapa A zawt lio vial an in awa na kal duh lo. A thi nu kal cu zei san a tlai. Jesuh nih leh hna cu biatak kan chimh hna. Mi pakhat nih a zawt i a damnak thannak in a thi a thawh ṭhan tikah Pathian nih sunparnak a co deuh lai tho lo kal ko sih ti caah zeimaw caan ahcun dawtmi u le nau hna kan nunnak ah Bawipa sunparnak a langhnak hnga Lazarus a thih hnga bantukin kan thih hi a kan hnga kan i surrender hi a kan hnga Bawipa hmaika kan nun khuk kan i bil hi a kan hnga cucaah hngah nun ngeih hau lungsau hau Bawipa nih zeidah tuah lai ti kha lungsau te hngak u tiah Israel mi hna Egypt sal in an chuah i Egypt ralkap nih an dawi hna i an hmaika rili sen nih kham lio hna ah Israel mi hna an phun ciar lio khan Moses nih timi hna cu dai tein um ko u. Bawipa nih zeidah tuah lai ti kha hngak hna usih. Nihin ah nan hmuhmi hna Egypt ralkap hi zeitik hmanh nan hmu ṭhan ti hna lo. Dai te kha Bawipa nih tuah dingmi kha hngak ko u ti bantukin hngah nun te hi kan ngaih thiam ding zongah a ci taktak. Pathian rian ka ṭuan ka te ah AG in Reverend Run Ṭhio nih a rak chim balmi atu tiang kai cinkenmi cu thawngṭha nan chim tikah fiang dih cikcek in chim khi i zuam tuk hlah u. Thlarau fian ding khi tanh bang u a rak ti i a cu bia cu ka ruah tikah a fiang tuk. Sia Run Ṭhio nih a rak ti. Nanmah nih fian dih pei nan tim cu, fianter cikcek pei nan tim cu, pur cikcek pei nan cu, Thiang Thlarau fianter ding kha Thiang Rau rian kha ngan u. Chawk kan lo tiah sakta civi a chim bal. Cucaah nihin ah hngah nun a si ci tuk. Laimi tampi Pathian program kan hngak kho lo. Pathian program kan hngak kho lo. Pathian program hngah nun ngeih hoi na hi teinak ca ding cun a biapi tuk, a biapi tuk. Voi cu Germany ka tlawn lio ah Sia Reverend Robert Thawng Zam nih rawl a ka dang a bia ka ruah pahmi cu Hitler hi zeicahdah sungh timi kha bia ka ruah a ka chimh. Hitler a sunghnak cu ee ti. Hitler nih ai tinhmi vialte tlam a tlinnak hnga ding caah a tei cuahmah ko natein a sunghnak cu ee ti. A hnu bik ah Russia tuk ding si ee ti. Cu Russia tuk ding si caah khuasik lio si i a ralkap pawl le ralbawi pawl nih maw hruaitu pa bawipa Russia cu a kih tuk caah tu rila si khuasih dih te ngang selaw tha la tu si cu lo ahcun khua caan kha anmah le ṭang lai annih cu an um tawnnak ca an an i ziak tuk cang lai i kannih cu kan celh lai lo i khuasik nih a kan ṭem lai cun ral kan sung lai cucaah thlatum te hngak ko tiah an ti nain Hitler nih duh lo i khuasik cingling ah Russia kha nam ye A skih tuk caah Hitler ralkap pawl cu an kut a ngong ti. Vui thum Russia nih me annih cu vui khat lawng an hmeh khawh ti pawl khi si. Cucaah Russia khan Hitler cu sung i cuticun Ukraine pin ti England pawl nih an vun bawmh ciam Hitler a sunghnak si ti Reverend Robert Thawngzam nih a ka chimhmi cu Hitler hi hngah nun ngeih selaw a tinhmi hi a tling men ko hnga ti kha minung thluak a si. Hngah nun a ngeih lo cu a sung a ti. Cucaah zumtu unau tampi Bawipa nih zeidah tuah lai timi hngak ta usih. Lungrang tuk in biakhiahnak tuah hlah usih. I hnamhnawh tuk hlah usih. Mifim bia pakhat ka theihmi cu na thinhun tuk lio ah zeihmanh biakhiahnak tuah hlah an ti. Pahnihnak ah nai lawmh tuk lio zongah biakhiahnak tuah hlah. Na thin dai te na cheh hnu i na tuahmi biakhiahnak khi palh a tlawm bik ee. Na thinhun tuk lio biakhiahnak na tuah cun naa palh men tam lai i naa lawmh tuk lio biakhiahnak na tuah cun nai palh men tam lai. Cucaah na thinlung kha dai tein chia ta ti. Cu bantukin dawmi le nau hna vawleicung thlichia tilet nih a kan den ko lai. Vawlei ram a si caah. Sihmanhsehlaw cu vawleicung thlichia tilet kan tonmi harsatnak chung hin Bawipa nih zeidah a tuah hnga ti kha zumhnak in dai tein hngah thiam zong khi cawn taktak kan hau. Cawn taktak hau. Atu cu kan i sawh kal. Crusade kan tuah tik zong ah hin a che ka thlarau nu le pawl cu an i mam tuk i a zan khatnak bak hin revival tla se tin duh hol thei lo hla sa colh na se tin duh lam colh si tin duh Bawipa program a si maw si lo ti khan thei lo. An nam hnawh khuang tumpa kha he an va sa he an va muai. Thlarau kan chawh kan. Kei cu crusade tuah lakah ka uar buk bikmi cu a bia fian hnu i revival ta kan lam. A bia fian lo, a bia pemh lo, Jesuh dawtnak taktak in a rami lawmhnak a si lomi i Bawipa thangṭhat hi cu cutluk cun ka uar lem lo. Biatak kan cawn cikcek hnu ah cu bia nih an lung a fianter i Jesuh dawtnak a sunlawi zia kha an theih i thangṭhat awk tlak a si kha an theih ni nun in a rami thangṭhatnak revival cu theipar a chuak ti khi kei ka pom ning a si. Cucaah David nih cun a ralkap pawl cu balsam kung tang cun a hngahpi hna i Bawipa kekal thong ka hngak ko ti caah unau ramkip i ummi khuakip i ummi unau zei thil na tuah lai paoh Bawipa kha sawm ta law Bawipa cawlcangh ning thlarau boruak te kha hngah zia thiam hna sih ti kha vun sawm hna kan duh. Tlawmpal a rauh ah thingkung cung ka rum ka rum ka rum Pathian kekal thawng a theih tikah David nih cun teinak a petu kan Pathian kan hmai kal cang tho raltu cang hna seh ti an tho i an va kal i Philistine cun tuk ciammam hna i an tei dih cikcek hna e. Cu thawk cun David cu a min a thang i e. Pawngkam ram vialte nih an ṭih chinchin e. Ati David min than hram ai thok chinchin e. A thang chinchin e. Pawngkam siangpahrang le ram nih an ṭih chinchin e. Ati cucaah ka dawtmi le nau hna kan nunnak ah Bawipa nih sunparnak a langhter nakhnga kan nunnak ah Bawipa khuakhannak hi lungsau tein hngah nun te ngei sih ti kha a pahnihnak chim ka duh. Tei nun kan hmuh khawhnak ahcun hngah nun zong a hau. Lungtawi thinran hi keimah campuai ka sungh biknak a si. Keimah ka campuai ka sunghnak ka thin a tawi, ka lung a rang. Hi campuai ka sunghnak ka chuah sual pengnak ka rianṭuan hawi zong an hmai ka khah tawn lonak hna le ka member zong an hmai ka khah tawn lonak hna cu hi ka chamhbaunak ka lung a ranmi le ka thin tawimi si. Bawipa program hngah kai palh tawn. Ka dawmi keimah bantuk na palh sual nak hnga lo lungsau te hngak ko. A kan daw tuk tu Pathian nih tin bia kam. Korin ko kana a ngan pahra a me le thum. Nan cung i tukforhnak a tlungmi midang cung zong a tlung tawn ko. Pathian cu a bia ning tein rianṭuanmi si caah a biakam a lonh lai lo. Nan inn khawh leng tiangin nan cungah tukforhnak cu a tlunter lai lo i tukforhnak nan inn nan ton tikah inn khawhnak thazaang an pek hna lengah luatnak lam zong an serpiak hna lai tiah Korin chungah Pathian nih bia a kan kamh. Cu lawng si loin Jeremiah 29 11 ah nan ca ka tinhmi nan thei lo. Sihmanhsehlaw vanchiatnak si lo, nan ca ka tinhmi cu thluachuahnak a si a ti bantukin Bawipa nih kan ca ah hin a ṭha bik khua khan zungzal ko. Hallelujah. Cu Bawipa khuakhannak tu cu hngak thiam hna sih. Vulvai lo tein Bawipa nih zeidah tuah lai ti tu kha hngak thiam hna sih ti kha nihin ka nun ah a lang tuk ve mi le nihin ka dawi cuahmah mi nun a si. Nihin kai zuam cuahmah mi nun a si. Dawmi le nau hna, hi thawngtha ka chim tikah ka tlinh cang i ka tuah cang i kei cu ka tling cang ka tinak ai tel bak lo. Keimah he hmun khat te nun cawng ṭi si ti tu kha si. Hmun khat te nun kan cawng ṭi hna lai. Pathumnak Elisa le Syria. Voikhat cu Syria pawl nih Israel pawl tuknak ding khuan khang i an ralbawi bik nih timi cu Israel cu na za maw ka za ti cun kan tei bal hna lo. Cucaah ngaihthlem bak in tuk hau. Ngaihthlem bak in tuk hau. Cucaah cun thaizing zan zan tim bak ah kan tho lai i Israel riahbuk kha a thli te kan va fuh hna lai an i hngelh kar ah kan va hlawm hna lai tiah meeting biakhiahnak an tuah. An biakhiah ding te thaizing zan cu zan tim ah a thli tein an i sik i thawngpang thang lo le ring lo tein an i hlau i cutin ralkap dihlak nih Israel va tuk ding cun an va kal hnawh tik hna ah zan tim khuamang pi ahcun Israel mi dihlak an i hngelh cang lai ti an ruah nain Israel mi nih hngelh lo in hluang an ra ah i an ra bawh hna i an bus an ra tuah hna i Syria pawl cu an ṭhuat ciammam hna i an zaam dih i ti an sung i an riahbuk an phak tikah anmah le mah an i si dih cang. Hi tluk biathli zeitindah Israel mi nih an theih khawh? Cucaah kan lakah hin Israel lemtang an um, biathli phuang an um, zumhtlak an um tiah anmah le mah kan purhdap dih. An ralbawipa nih ṭin dih u. Atu lio caan hi bel caan si lo. Law meeting kan tuah ṭhan te lai. Va ṭin law va din u, va ei u, va ding u, va din u a ti. A ṭinter dih hna ee. Caan tlawmpal a ro hnu ah meeting vikhat an ṭhu ṭhan i zei si poah ah Israel cu kanmah nih kan tei hna lo zongah anmah nih a kan tuk ṭhiamṭhiam ding a si caah kan kal hnawh hna lai. Kan ti tawn bantuk zan ṭim ah kan i thawh ṭhan lai. Lamdang in kan bel hna lai an ti i zan ṭim cu an tho ṭhan i Israel cu lamdang cun an va fuh hna i Israel mi nih an theih ṭhiamṭhiam an ra bawh hna i Syria pawl cu an tuk hna i an zaam dih i Syria pawl cu ral an sung cikcek i an riahbuk an phak tikah cun buainak a ngan tuk cang. Vui nih tiang tiang Pathian biathli sorry vui nih tiang tiang biaceihnak biathli theih hi phung si lo. Kan lakah Israel lam tang kan um hrimhrim. Anmah le mah na purdap dih lio ah anmah lei i an biaknak prophet nu nih ya nan buai. Buai hlah u. Vanpang phen i nan ceihmi biathli vialte a thei dihtu Prophet Elisa um caah Elisa nih chimhmi hna si tiah a ti. Cu Syria nih biathli an ceih vialte kha Prophet Elisa nih a theih caah Israel mi lakah tu zan ti Syria pawl an ra lai i ti mu bo nau an ratnak ding lam tiang khan Elisa nih a chimh hna caah Israel cu an sung lo i teitu an cannak cu Pathian biathli theitu an lakah um caah si. Bawipa subah co ko seh. Teitu kan sinak hnga ding caah Pathian biathli theih hau. Pathian biathli theih hau. Cucaah nihin ah kan ram zongah Pathian biathli theih hau. Cu Pathian sin a rami biathli cu kan teinak. Cu Pathian sin a rami biathli cu kan damnak. Cu Pathian sin a rami biathli cu kan rumnak a si. Bawipa subang co ko seh. Cu Pathian biathli cu thangpi thangre ma cu va tuah ka va tuah ti theng a va than lo zong ah kan nunnak te ah a bia in maw kan hawikom hmur lakan maw sermi thilri hmang in maw Bawipa nih biathli a kan chimh tawn. Cu biathli kan don khawh nak ning ca cun biathli ngeitu Pathian lungton a hau ti kha Laimi tampi nih kan philh. Pathian biathli theih cu kan duh nain Pathian lungton cu kan i tim lo. Pathian biathli theih cu kan tim kan duh tuk nain Pathian he caan lak cu kan hmang lo. Dawmi le nau na Pathian biathli theih ti tikah hin ruat hmanh. Aho me nizan ti ni lawng na theihmi pa nizan ti ni lawng na hmuhmi hawikom sin ah lungthlitum le biathli aho me chim bal. Kan i hawikomnak a sau i thinlung put kan i theih cikcek nu kan i dawt kan i tlaihchan kan sining kan i theih dih cikcek hnu lawng a pei biathli cu i chimh phung si cu. Nikhat ni hnih i komhnak menmen in biathli i theih phung si tung lo, biathli i chimh phung si tung lo. Cu bantukin nikhat ah vikhat man khuk aa bil lo i thlarau he pawl komhnak a ngei lomi sinah zeitin Pathian nih biathli cu chim hnga? Jesuh mun ma pe lomi nun ram ah zeitin Jesuh nih cun biathli cu chim hnga? Bawipa rian ṭuan ai tim i thil ṭha tuah ai tim lomi nunnak ah amah ai bochan lomi nunnak ah zeitin Bawipa nih biathli cu chim hnga? Cucaah ka dawmi le nau hna, na fanu a ṭhattertu, na fapa ṭhattertu, na chungkhar harsatnak vialte an luattertu Pathian biathli theih na duh cun biathli kengtu Bawipa he i komh hau. Biathli kengtu Bawipa kha caan pek hau. Bawipa sunparnak ca pek co ko seh. Kai lawm tu, kai lawm tu kha. Zohhmanh, Pathian biathli thei hna si. Pathian biathli thei hna si. Elisa biathli nih dakaw Israel a luatter cu. Elisa biathli nih dakaw Israel luatter cu. Ka dawmi u le nau hna. Cucaah Syria nih ti cang. Kha Israel tuk hi ngol u. Elisa tu kan thah hmasa lai. Biathli theitu Elisa kan thah cun Israel cu tei cia si. Cucaah Elisa kha zei dah um? Kawl u, Elisa that hmasa u tiah Syria nih an ti. Zeicah biathli kengtu, teinak kengtu si caah amah kha thah an timh. Maw ka dawtmi thlarau mi fa hna, thluachuah na co deuh rualrual hin Satan thal tam deuhdeuh na cungah aa hlinh lai ti kha philh hlah. Pathian nih a man deuhdeuh lai, soiseltu le dohkaltu le thangchiattu an tam deuhdeuh lai ti kha philh hlah. Biathli theih cu kan duh, biathli nih a phorhmi dohkalnak caah zeitindah kan tei lai ti timhlamhnak cu kan philh. Pathian mi man si cu kan duh. Pathian mi man si le cangah te thangchiatnak mualphonak um lai kan tuar kho lai maw timi timhlamhnak ngeih cu kan philh. Vawlei thluachuah co cu kan duh. Thluachuah kan co rualrual in nahchuahtu le ziar ngeitu an tam lai ti cu kan philh. Ni na ka dawmi le nau na kan chim. Elisa cu Pathian biathli a theih cang caah a tak cungah ral tlung cang. Elisa that hmasa ti ra cang. Khrihfabu zong hin aw Khrihfabu a daw deuhdeuhmi paoh daw Satan nih an thim hna lai i an tukforh hna lai cu. Khrihfabu ca thlacam deuhdeuh pawl daw tukforhnak tam deuhdeuh nan in lai cu. Khrihfa upa lak le Khrihfa nubu upa lak zong ah hin Satan nih tukforh ding cazin ah a chiah lomi hna kan um sual cu. Ani cu tukforh ding sual keimah party a si cang timi hna kan um men ko lai cu. Cucaah cun Bawipa ram ca tukforh awk tlak si i zuam hna sih. Bawipa ram caah cheh awk tlak si i zuam hna sih. Bawipa subang co ko seh. Cuticun Elisa cu an kawl i vikhat cu khua pakhat an riah lio ah Elisa maka khua a riak ti khan theih i Syria siangpahrang pa ralbawipa an va chimh na siangpahrang ralbawi an chimh na i ma cu khua cu an kulh Syria nih an kulh ciammam i zan khuadei thaizing khuadei ti cun Elisa thawh hlan ah a salpa Gehazi a tho i A vun thawh i innleng ah hmai a phiah bak ah Syria ralkap pawl hmuh tik hna Gehazi cu a ther ther cang. Bawipa nin cu kan thih ni si cang. Ral nih kan kul thla kan ngei kan luat te lo Bawipa nin cu kan thih ni si cang a ti lio ah khan Elisa nih Gehazi na thinphang hlah, na hmuhmi ral nakin kan lei ṭangmi ralkap an tam deuh ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ciah cu biathli cu si. Cu ciah cu Pathian biathli cu si. Gehazi nih Bawipa ka hmuh ṭung na lo Syria ralkap lawng pei ka hmuh ko hna cu ti si lo kan leitang ralkap tampi um ti Elisa nih zeidah chim duh vancungmi ralkap tampi Pathian ralkap bu tampi kan lei in ṭang ti ka chim cu cu biathli cu si. Cu tikah Elisa cu a tho i Gehazi cung kut cun a bawipa a hmuhnak varter a hmuhnak fianter a mit varter a ti i a vun var taktak tik cun aw a pem cu aw kanmah lawng kan si lo vancung ralkap tampi nih kilvenmi kan si ti kha theih tikah Gehazi cu lunglawmhnak khat ṭhan. Biathli theih lo cun vawlei hi thinphang ko. Biathli theih lo cun vawlei hi thinphang ko. Pathian biathli lawng kan i lawmhnak si ko. Pathian biathli te hi dakaw kan ṭhawnnak le kan ralṭhatnak si ko cu. Cucaah cu biathli dong dingin biathli ngeitu Bawipa kha a lunglawmhter ko si. Biathli ngeitu Bawipa he caan pe ko si, i kom ko si. Bawipa sunparnak co ko seh. Elisa cu a tho i kal Bawipa Syria ralkap vialte mi cawtter hna. Khuamu kho loin a mit vialte a malhter dih hna i a va kal i zeidah nan kawl a ti. Syria ralkap nih Elisa kan kawl umnak na thei maw an ti. Ka theih rau kan zulh hna lai ka zul u kan hmuhsak hna lai Elisa umnak kan kalpi hna lai ti i Elisa nih cun a hruai hna i Syria ralkap cu Samaria khualai fang bak a luhpi hna. Samaria khualai fang bak a luhpi hna. Samaria siangpahrang pa nih vanṭhat kheng chung sa vanṭhat kheng chung sa ka tongh hna lai ti lio khan Elisa nih timi cu siangpahrang pa that hna hlah. Rawl danghnak puai nganpi kha tuah. Caw that, meheh that, tu that law rawl dang hna a ti i siangpahrang hmanh nih Pathian biathli kengtu Elisa bia cu a ngaih cu. Nihin kan Lai mirum pawl, mifim pawl Pathian rianṭuantu zei rel lo tuk ma um lai chim o. Siangpahrang hmanh nih dawkaw Israel mi hna cu profet bia kha an ngaih cu. Thlarau mi thil bia kha an ngaih cu. E siseh ti caw thah tu thah me thah e rawl chuah bara Syria pawl cu rawl dak hna i an ei cama Syria pawl cu an i lawm tuk. Hi hna khua in ṭha tuk e an rawl thaw tuk e teinak kan hmuh ahcun laksawng kan pek hna lai te an i nuam tuk lio ah Elisa nih a kut thler Bawipa hmuhfiannak run pe cang hna ti lio ah a mit a var tikah cun Samaria khualai fang an um kha hmuh an hmuh tikah a lau bak an lau a ther bak an ther. Cu lio ah Elisa nih timi cu nan thinphang hlah u nan Bawipa sinah dai tein va kal u tiah a ti hna i rawl khim tein an ei hna i dawtnak rawl a pek pek hna i Syria ral cu a kalter dih hna i ti. Cucaah siangpahrang uk hnak a ngan paruk a hme 22 23 cun curi thok in Syria nih Israel hranh awk ah an i thawh ti lo ee ti ka kan hmuh i Elisa nih Pathian biathli a theih caah cu biathli in Syria ral cu a tei. Cu teinak ah a hmanmi cu dawtnak a si. Elisa nih Pathian biathli a theih caah Syria ral cu a teipi hna i cu ral teinak a hmanmi cu dawtnak a si. Cucaah ka dawtmi le nau hna, pakhat le pakhat i daw hna usih. Bia i el len ti hlah usih. A herh lomi le san a tlai lomi bal-alnak kha ngol cang hna usih. Kan nunnak tu hi teinak in a langh khawh nakhnga, kan nunnak tu theipar in a langh nakhnga ding ca tu ah i zuam hna usih. Kan ṭhengṭhunh tu cawhter hna usih law. Cute cun teitu a simi lawnglawng nih teitu a simi lawnglawng nih thuhmi mana cun char. Maw khuakip ummi Laimi hna, Bible ah mana phun nih a lang. Thesaram car i zaran charmi mana le thuhmi mana ti phun nih a lang. Cucu thluachuah let hnih ti lengmang mi cu a si. Cucaah Israel mi hna Egypt ram a luatmi paohpaoh nih zaran nih an charmi Thesaram car mana lawnglawng nih cun kan ram a damter kho lai lo. Kanan ram thuhmi mana char a hau. Ka dawmi le nau na cu thuhmi mana kan char khawh nak cun teitu kan si hau. Zeidah kan tei lai? Kan hmaika a luangmi Jordan tiva hi tan hau. Kan chung i sualnak cipi tei hau. Cu kan tei khawh nak hnga ding caah teinak petu cu Pathian a si. Bawipa lawng tei khawh a si lo. Cucaah teinak petu Pathian, teinak petu cu amah Pathian sa Bawipa Pathian tu kha a hmai kawl si law, a lunglawmhter si law, cute cun aw teinak kan hmuh khawh nakhnga, laksawng kan hmuh khawh nakhnga tlik zuamnak ah i zuam usih. Cu teinak kan hmuh khawh nakhnga timhlamhnak nganpi ngei hna sih. Daithlang la sih, zumtu daithlan caan a si lo. Thlacam sih, Bible rel sih, Pathian biathli kan hna i chih in kan nunnak thinlung in ka ong in ngai hna sih ti kha kan chim khawh seh law, kan dihlak te caah Bawipa nih tuchuahnak kan pek piak seh. Kai lawm tuk.